Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ndopaseni moni abale anga nonse kwina kulikonse kumene muli. Langa zina ndi lomwe lija DJ Munyanane Rodine amenenso ndimapezeka pa radio lomwe ndatiyayi tikambiraneko ziwiri zitatu. Pali kagulu kena kake ka wanthu kamene tikufuna kuti tikazuzule komanso tikaphunzise. Pali kagulu kena kachi ka wanthu kamene tikufuna kuti tikayankhule mu audio imene ndikutulusa pa group yapa pa WhatsApp. Ndimafuna kagulu kameneka kaphunzire kayankhulidwe kapena azisiyanisa pakati pa munthu omenyera ufulu kapena omenyera munthu mzake. Pali kagulu kena kakumenyera munthu nzawo kuti azakhale president 2030. Ndiye pali amalawi ena amene amazitchula kuti omenyera maufulu akafuna kuyankhula amayankhula zoti zithandize ku mtundu wa amalawi. Ndiye amalawi tonse tiye tikamasatira anthuwa tizisatira mwachidwi. Kuli kagulu kena kamene kali kama nthongo m'maso kamene sikakuonanso patali iya kagulu kameneka. Kagulu kameneka kamatidwa ndi manthongo m'masomu kukamwa kwawo kuli zipwempwenene ndiye kakumatchula nkhani za atupere. Komano pa nkhani za atuperezo akamazitchula akuphatikizamo ndi za Professor Arthur Peter Mutharika ndi kumamutukwana Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mafuna ndikazuzule kagulu kameneka kunena kuti ino amene mukulimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika munayamba kulimbana naye 2020 kuti simukufuna kuti professor akhale pa mpando. Simukufuna kuti professor alamulire ziko pamodzi ndi anthu ake omusatira. Mudayamba kale kuyankhula. Lero Professor Arthur Peter Mutharika uja wakhala president sopano komabe mukulimbana naye. Ndiye mukumatenga kamunthu kanu ndi kumakafananisa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndikuze kuti ndaliso makhala osiyana. Inuyo ngati mumaona kuti kamunthu kanu uko kali ni ndaliso wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi ndaliso wa kamunthu kanuko kamene inu mmazitchula kuti ndino omenyera maufulu ndipo mmauza amalawi kuti kamunthu kanuko mmafuna kali president. Sikazatheka chifukwa ndaliso wa professor ndi ndaliso wa professor. Ndipo professor ayo ndi professor. Ndipo Mutharika ni Mutharika basi. Musamafananize ndi kamunthu kanuko iya. Choyambirira mukafuna kuyankhula ma audios yanu kapena ma program anu mukafuna kuchita muzitunga mazi ndi kuawirisa ndi kuchapa manthongo anu amene ali m'maso amene inuyo simukuona patali. Choyambirira chapane manthongo m'masomo sukusulani kumasoko ndiye muyambe kuyankhula zimene inu mukuziona. Professor Arthur Peter Mutharika pamene wayamba kukhala pa mpando wa president wakhalapo 2 months. 2 months imene walamulira Professor Arthur Peter Mutharika amene ali ndi maso akutha kuona. Amene ali ndi maso akutha kuona koma wamanthongo sanayambebe kuona, sadayambe kupenya. Amene timamunena kuti wamanthongo maso. Amene wayikidwa mchenga maso mwake muli mchenga. Amene sadayambe kuona zimene Professor Arthur Peter Mutharika ndi boma lake akuchita. Ndiye mafuna ndikupempheni nonse kagulu konse kamene mukunyoza Professor Arthur Peter Mutharika kuti munayamba kumunyoza 2020 ndi kumamuyankhula amene isangakhale president koma wathuyu mpaka na amalawi ochuluka tapita ku chisankho takavota amalawi asankha Professor Arthur Peter Mutharika. Lerobe anthu osaona kutali inu, anthu osaona osapenya patali inu mukulimbanabe ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mafuna ndikuuze kuti choyamba yambani kaimwe chapa m'maso. Komanso mmakutu mwanumo muli chikonga choti simukumva, mmakutu mwanumo muli phula kapena nene kuti muli phula kwathu kuti mati chikonga. Chikonga ndichona kuti mmakutu mukasekereka munthu samamva. Pali kagulu kena kake kamene kakuyankhula zawo kamene kokali ndi phula mmakutu sikakumvesera kuti kodi ziko likutinji. Ndiye mafuna ndikuuzeni kagulu kamene ka inu ana osachapa kumaso inu musapitirize kuyankhula za Professor Arthur Peter Mutharika. Mwayankhula kunena kuti 2 months professor palibe chimene akuchita. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti kodi kamunthu kanu kamene makanenako kuti kakhale president wa ziko la Malawi akadakhala kuti adali pa mpando. Zimene wapanga professor myezi iwiri wanuyo akadapyola pamenepa. Ndi mafuna ndikufuseni.
mukuyankhula kunena kuti profesa palibe chimene akuchita ndipo chipani cha DPP palibe chimene chikuchita mu miyezi iwiri. Wanuyo akadakhala kuti adalipo kamunthu kanu kamene mukukanenako kuti mukufunisisa inuyo kakhale president mufuna munduze kuti 2 months miyezi iwiri akadakhoza kusintha zinthu Malawi muno china chilichonse ndikukhala completely ndimafuna ndikufunse. Ndiye mukamabwera yapa musamati nyase ndikumayankhulapa ndikumanena kuti inu ndomenyera maufulu anthu. Inu ndomenyera munthu mzanu ufulu kuti munthu mzanuyo apeze ufulu ndipo akhale president koma sizitheka. Inu amene mumatchula zina la Atupere kuti timafuna Atupere ali president chikupwetekani musamba magazi muzola matope koma president wa dziko la Malawi panopa ndi Professor Arthur Peter Mutharika mpaka na 2030. Ndipo mumpase mwa Professor Arthur Peter Mutharika 2030 ngati mungadane naye ngati mungade kukhosi ndi chipani cha DPP mukonzeke bwino kwambiri muzathane ndi professor komanso chipani chake cha DPP 2030 not now. Panopa president wa dziko la Malawi ndi professor chikuyeyekeni chikupwetekeni muzikozere muzinunkha mikozo koma pano muziziwa kunena kuti professor ndi amene ali pampando palibenso kuti kamunthu kanu komungabwere ndi kukayika pampando ngati muli madolo ngati muli mashasha itanisani chisankho muitanise chisankho inuyo. Ngati inuyo muli mashasha madolo mwauze ameki aphwasule zisankho zija inuyo ngati muli mashasha mwauze ameki kunena kuti ameki phwasula zisankho zija tifuna tivoteso watu akhale pampando ndiye tione ngati wanuyo angakhaleso pampando. Ndimafuna ndikuyankhuleni nonse amene mmamuyankhulira Atupere atikhala kuli achina JB amene mukuyankhula monyowa mukuyankhula ngati mwachita kuzikozera mukuyankhula ngati mkamwa mwanu mulibe mano ndikumayankhula kumana kuti tidakuuzana Malawi kunena kuti musavotere nkhalamba Amalawi adakonda nkhalamba musemphana ndi Amalawi ochuluka kwambiri. Professor Arthur Peter Mutharika adavoteredwa ndi anthu 3 million chakuti amene adamkonda profesayo ndipo kuti profesa awine ndi anthu 3 million. Wanu uja wavoteredwa mavoti angati muyang'ane wanu uja wavoteredwa mavoti angati. Ndiye musamati nyase nkumabwera apa pa social media kumadziwa kuti ndinomenyera maufulu. Inu ndiomenyera nkhondo ya Atupere kuti Atupere azakhale pampando koma ndifuna ndikuuzeni mayankhulidwe ache ngati angakhale amene onyoza zipani zina kapena onyoza munthu muziwe kunena kuti munthu uja ali ndi mdaliso wake umene ye ali nawo. Ndipo wanu yakadakhala kuti adali pampando amene mumutchulayo Atupere wanuyo amene mukumutchula inuyo sakadabwera pampando. Mukamabwera ndi kunyoza ingobwerani mwayankhula nkhani za mafumu kuti nkhani mafumu akulemba anthu ena ake ngati kuli kuzuzula mafumu zuzulane mafumu chifukwa profesa sanapereke mphamvu kwa mafumu kunena kuti mafumu ino mulembe achibale anu. Profesa mawu amene usadayankhule. Professor Mutharika wayankhula kunena kuti anthu osauka alandire fetereza, anthu osauka apeze nawo mtukula pakhomo, anthu osauka apasidwe fetereza pa mtengo wa 10,000 ndi zimene wayankhula professor. Ndiye ngati mafumu ena akulemba abale awo inu yankhulani mafumu mwazuzule mafumu koma musabwere kuti nkhalamba uja ndi amene wapangisa kuti mafumu azilembana pa chibale. Professor sadayankhule zimenezo. Ngati mukufuna kuti Atupere azakhale pampando tichiteni tonse control ndipo mutuuze ubwino wa Atupere koma musabwere ndi kumanyoza profesa chifukwa choti Atupere akufuna azakhale 2030 president wa dziko la Malawi. Ndiyeno muzikabwera muzikanyoza anthu ena ake. Ndikuuzeni profesa uja anthu ena amamutenga ngati tate wawo. Profesa uja anthu ena aja amamutenga ngati bambo wawo mbwiyawo kapena kuti munthu wapakhomo pawo. Anthu ena amankonda profesa uja kwambiri. Ndiye ngati inu mwadana naye ndikuuzeni kunena kuti kazoleni matope ngati nkhumba. Mupite mukazole matope ngati nkhumba ngati mwadana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Achiteni Amalawi konzisi, achiteni Amalawi bwinobwino, auzeni aunikireni zoti tikufuna ife 2030 tizamvotera Atupere, nkhani za Atupere zoti tizamvotera Atupere ndizi koma zoti musikabwera pano ndi kunyoza ndi kumayankhulabe monyoza monyoza nthawi yayitali. Ena inu mpaka na munafika point yomupha profesa amene uja sangati thandize sangalamulire solo ngakhale zaka ziwiri azakhala wamwalira atamwalire ndi amanu. Ndimafuna ndikuuzeni zimene kuti atamwalire ndi amanu. Choyambirira chapani kumaso, tengani mazo otentha, tengani sopo ndi kusasamba kwanuko ndi kununkha kwanuko. Ndi kumazitchula kuti ndinu anthu a clean komanso muli anthu ozinyeranso.
Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti choyambirira nonse amene mumayankhula za profesa ndikumanyoza nkhani ya profesa chifukwa cha atupere. Ndimafuna ndikuuzeni kuti mukamanchemelera atupere wanu kuti akhale pampando, chonde musanyoze chipani cha munthu chifukwa chipani chokuli anthu. Chonde musamunyoze Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa choti mwapasidwa kayandikena kaji kuti zinnenererani kapena zinchemelerani. Ndimafuna ndikuchenjeseni kagulu kamene mukuzitchula kuti mukumenyerera nkhondo ya atupere kuti azakhale 2030 president. Yankhulani ubwino wa atupere koma mosanyoza wina aliyense. Ine ndayankhula izi ndikukushishani inuyo sindingamutukwane atupere ayi, koma ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti ndizatchula mmene inu mukubwerera chifukwa anthu inu mwatitopesa. Anthu inuyo inu amene mukuzitchula kuti mukumenyerera nkhondo ya atupere mwatitopesa. Ndimo ova chimene mungachiziwe mumamenyereraso nkhondoyo koma osati chipani cha UDF. Kodi ku UDF munangoona atupere basi? Ku UDF ko munangoona atupere basi ndi amene anakutojombola moni basi kuti azakhale president wa chipani cha UDF. Munangoona ikhayo basi. Nthawi zonse imene mungabwere atupere. Who is atupere? Ndiye mafuna ndikuuzeni kunena kuti atupere anthu sana mfune. Chisankho chapita cha atupere anthu sana mfune, anthu akadamfuna atupereyo akadamvotera. Ndiye ngati muli mashasha muitanise chisankho china ndipo pa ballot paper apo mukayimike kwa atupere. Timutengeso nkhalamba amene mukumunenera kuti ni nkhalambayo tiayimike apa atupere wanuyo ndi nkhalamba izi. Zipani zina zomwe auza asaziyike pa ballot. Tione ngati atupere angalamulire ziko. Ndiye mukamayankhula asavubwa ana usasukusula kumaso inu ana amanthongwe inu mukamabwera apa muziyankhula bwino. Ndimafuna ndikuuzeni zimene muziyankhula bwino. Mwachite anthu control. Kodi atupere kuti ife yoti akope anthu tingakope bwanji? Bwerani bwino mwauze anthu koma mukangonyoza wina wache muziwe kuti nkhani yada. Mukangonyoza profesa chifukwa cha atupere muziwe kuti nkhani yatani, nkhani yavuta. Mukangonyoza DPP muziwe kuti ena ifeso monga ine munyanane inenso DPP ni maikonda. Ndiye mukamabwera apa ndikumayankhula za chipani cha DPP kamene mukamayankhula zonyoza chifukwa choti atupere azakhale pampando ndiye sitikwanisana iyi tibandulana ya mawu ndithu ya mawu yokha imene iyi tizikhala tikubandulana koma tipange ni ifeyo mutichite control. Kodi munyanane oja tingamuchite bwanji control kuti asavotera atupere? Tikuyenera kuti tizapange is. Mukamanyoza profesa muziziwa kuti profesa uja anthu ambiri amankonda. Anthu ambiri akamamuona profesa uja amaona chimwemwe chawo. Anthu ambiri akamaona profesa uja zimene iye akuganiza ndi zimene iye akuchita muzizo kunena kuti profesa anthu amamukonda. Inutu inu kagulu kamene mukumanena za atupere ndi kumanyoza profesa ndayankhula ndi inuyo. Ku UDF kuli anthu anzeru ndipo akamayankhula amaziwa choonadi. Ndipo ku UDF kuli anthu oti angachitengere chipani chija pabwino. Ndimafuna ndikuuzeni zimenezo koma agulu kunyinda inu akhakaka inu amene mmafuna kuti munyoze kaye chipani cha munthu wina wake chifukwa chosemphana nawo chifukwa chonena kuti akudati Bingu Mutharika adachokera ku UDF anakuberani chipani chifukwa materotu mumatero inuyo kunena kuti Bingu adatibera chipani tivomereze anakuberani chipani kumukuona. Munthu opepera aziberedwa chipani kumene, munthu ompwambwana ogunata aziberedwa. Ndi chifukwa chake maona munthu opepera ogunata amayankhulabe kumanena kuti ndi akazanga koma atagwira nchigololo. Ndiye ndi inuyo. Ndiye munthu opepera aziberedwa chipani akuona. Ndiye ngati munaberedwa chipani mungopanga zinthu zonena kuti ife timafuna chipani chathu kapena UDF yathu tilimbikise anthu akhale mmene adakhalira muja. Koma muziko lino lathu la Malawi, ziko lathu la Malawi muli ufulu opanga zipani. Ndiye ngati wina jana kuberani mukamufusa amene anakuberaniyo adakuberani chipani tu si profesa. Adakuberani chipani si profesa Mutharika. Hayi ndi Bingu. Ndiye mupite ngati muli mashasha mupite kumene kudayikidwa malemu amene Bingu mupite mukafuse kumene kuti iwe tabwera unatibera chipani tifuna ife chipani chathu chibwereremo. Mukuzika mfusa amene profesa sana kulandeni ndi chipani. Profesa amango wina a Joyce Banda adabwera kuzakhala president. Profesa adawina adatengaso adapita kumasankho amalawi adakasankhako profesa. Ulendo uwu achakwera ndani atupere muluzi Mutharika ndani akabambe adabwera kuzakapikisana. Ulendo unonso profesa uja waiphula. Ndiye inu amene mmakonda kukamba za Profesa Arthur Peter Mutharika musiye.
ngati mwangozaza ndi ufiti mumtima mwanu kapena kuti mwazaza ndi sabola mumtima mwanu akuwawanizeni simunati musatukwanise masapota a UDF chifukwa kuli masapota ena a UDF amachikonda chipani koma inuyo asavubwe amene mayankhula za atupere musatukwanise masapoters a UDF ndimafuna ndikuuzeni chilungamo adakuberani chipani amene manena inu kuti chipani chanu chinabedwa anakuberani ndi uja anamwalira uja mpite muzikamfusa amene uja musalimbane ndi profesa kuma mutukwana abe mpaka na lero mwamuyambira liti mwamutukwana nthawi yayitali bwanji mwampa nthawi yayitali bwanji musatinyase pano museke pakamwa pano pongati muli mashasha madolo muitanise chisankho anthu apite ku chisankho 2030 sana kwane ngati mukufuna kuti munthu wanu yakhale pachani pampando mawu amene ndinali nawo ndi amenewa amalawi tienti khale pansi tisiyanise kwa anthu amene amamenyera ufulu amalawi kwa anthu amene amamenyera chipani kwa anthu amene amamenyera munthu pali kagulu kena kache kozitchula kuti ati JB ati andani maina ake nawanso kutchulira mwana mpaka na kuyamba kumwempha mwana kulira mwana chifukwa chili cha zina mwina pongo kankhirako kuti JB mwina kungotchulako kuti JB mwina kungotchula chifukwa choti kuti akuopa kuti mwana akhoza kumalira ndiye mafuna ndikuyankhuleni kuti muyambe mwachapa kai manthongo ali m'maso mwanuwo mukafuna kuyankhula mwambe kai kupenya kuti kodi kuyendesa ziko amayendesa bwanji ngakhale munthu kuti akamange nyumba ya nyumba 2 months amakhala kuti munthu wakonzekera china chilichonse tikati boma ndi system limayendesedwa ndi system boma simungangotenga ndalama zako za kunyumba kwako kuti ndifuna ndiyambe kuyendesera boma sizimatheka olo atupere anu yakanakhala kuti ndi wamakobiri bwanji koma akanakhala kuti adasankhidwa kwa president sakadakatenga ndalama zake za nthumba mwache kwamba kuyendesera boma sizikadatheka manimva bwino asavubwa mwanimvesera atupere akadakhala kuti anawina zikoli ndi president wa ziko la Malawi atupere tonsefe kumangwadira atupere kuti ndi president 2 months sizikadatheka kuti china chilichonse chikadalongosoka asavubwa mudikire 2030 ikwane 2030 mukadikira 2030 ndiye muzabwere muziyankhula sopano kuti uyu ndiye tadanayi kukhositenti kamuchosepa atupere anu muzimuyitanira malonda koma musamanyoze zipani za anzanu musamanyoze a Professor Arthur Peter Mutharika musamanyoze nduna zawo asiye na anzanu ali pa ground mufune musafune muzinyere musazinyere koma muzokunena kuti professor alipo mpaka 2030 ndipo chipani cha DPP icho mufune musafune muzinyere musazinyere koma muzokunena kuti mpaka na 2030 akhalabe president wa ziko la Malawi ndimafuna ndikuyankhuleni choncho asavubwa inu amene mukuyankhula ndikumanena kuti ayi kumangochulusa nyozo basi kumangochulusa kunyoza basi ndiye inuyo mukamamunyoza professor ife tibwera tizimuteteza professor nanga si mukumutenga atupere ndikumusambisa nkumuzola mafuta onunkhira ifeso tizibwera pano kumakunyoza ninu ndikukuthirani matope ifeso ndiyuzi mtenga professor ndikumuzola mafuta onunkhira chifukwa aliyese ali ndi chake chimene yamachikonda musaone ngati tonsefe tingankonda atupere ya musaone ngati tonsefe tingavotera atupere olo mutachita bwanji olo mutanyowa bwanji mukhalira yomwe namugona pachika mbali inayi namuzimveserera mukhalira yomwe yoma tukwanayo anzanu zawo zikutheka ndiye mafuna ndikuuzeni kuti musiye kunyoza Professor Arthur Peter Mutharika amalawi tienti siyanise pa anthu otimenyera maufulu komanso yankhulira chipani komanso omenyerera ufulu munthu tienti wasiyanise anthu amenewo enda yankhulira pano pa friends of atupere enda yankhulira pano pa friends ndiye kuti chani ndiye tizidena kuti ati mukayankhulira pa atupere friends ndiye kuti basi tiziziti tizinjenjemera tizivala masukumba ngati tikumva kuzizira mukunama inuyo tili limodzi tisambisanapo kumwa mpaka 2030 ngati mungakhale kunena kuti mufuna kuda kukhosi ndi chipani cha DPP tiyeni tipite kumasankho 2030 tikade nacho kukhosi tiachosepo ndipo tiapase mpata aendese zikoli mpaka na 2030 pakazakwana pa 2030 pa September ngati mene tinavotera mucha tiyeni tonse ngati tizaone kuti DPP sana aendese bwino chisankho tipite pamenepo koma pano tiyeni tizuzule zokhazo zimene tikuona ife kuti ndizonyasa noti kunyoza ngati DPP si kuchita bwino tiyeni tiyankhule tiwauze DPP tisawope tiwauze kuti zimene mwachita inuzo sizabwino zimene mwapangazo DPP sizabwino tiazuzule pamenepo
pamene achita bwino tiyeni soti ayamikire. Achakwera timazuzula, achakwera timayankhula, achakwera timaphunzisa. Koma chifukwa choti achakwera adasankha ukhutu kumve ndi chifukwa chomwe aona achakwera chacho kamboma. Chimozimozi solero apita Mutharika tiyenti apase mpata pamene atiwo asamve, pamene atiwo asankhe unkhutu kumve, tikabudule 2030 tikachose 2030. Koma noti inu asavubwe ena inu muzibwera pano kumanyoza Professor Arthur Peter Mutharika ndi 5 months imene sidate ndi chaka chimene sichidate, mukabwere pano muzikanena kuti nkhalamba iwe nkhalamba iwe. Adakuputani chani? Ana osasamba inu, kasambireni kutali. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.